Haere mā, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō, mahana piti, 26 nō teie ʻāvaʻe nō Novema, i roto i tā tātou veʻa parau ʻāpī, terā mai te mau upoʻo parau e tāpeʻahia mai nō teie pō. ʻAita te tāʻatiraʻa o te mau pahī tāʻie e māuruuru ra i te faʻaotiraʻa a te ua hau nō Papeʻete, inaha, piri i te 500 i niʻa i te 100 te tārifa i anihia i te mau pahī tāʻie ʻaufau, rātou tē tāʻamu i te mārina Taina, hōʻē hororaʻa ʻo tei tuʻuhia e rātou i te tiripuna a te hau. Tei te fenua nei ʻo Joseph Caduso e tae noa atu ia Rex Tiumalu nō te tōmite i teie tataʻuraʻa ʻori auahi, Siva Tafi i Tahiti, faʻatupuhia nō te taime mātāmua roa i Pōrīnetia nei, tataʻuraʻa i tupu ā mahana maha e mahana māʻa. E nō te toruraʻa te matahiti i te hōtēra Saint-Régis ʻo tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i roto i te tataʻuraʻa hoeraʻa vaʻa faʻatupuhia nā te mau hōtēra i te reira i Porapora, nō teie matahiti 10 rahiraʻa pupu ʻo tei rave i te rēni faʻarevaraʻa. Terā mai hoʻi nō tā tātou mau upoʻo parau nō te ʻiritiraʻa ra i teie nei veʻa nā tātou tē peʻapeʻa ra, te mau fatu pahī tāʻie, rātou iho ā rā e tāʻamu ra i te mārina Taina, te tumu ʻua faʻaoti te ua hau nō Papeʻete, ʻoia hoʻi te Port Autonome, e haʻamaraʻa i te tārifa nō teie nei mau pahī tāʻie i niʻa i te faito piri i te 500 i niʻa i te 100, hōʻē hororaʻa ʻo tei tuʻuhia e rātou i te tiripuna nō Papeʻete, te reira e tei pāpū, tē ʻāpeʻe ra te tiripuna a te hau i te faʻaotiraʻa i ravehia e te ua hau nō Papeʻete. Tumu parau teie e haʻapaʻohia mai e Vetiare Nautaha. I te uāhu nō Taina i Punaʻauia, ʻua raʻe-roa-hia 465 i niʻa i te 100 te maraʻaraʻa o te tārifa tāʻamuraʻa poti. ʻOhipa ʻo tei pātoʻihia nei e te tāʻatiraʻa o te mau pahī tāʻie nō Pōrīnetia nei. Nous sommes propriétaires de... E fatu poti mātou, tē ʻatuʻatu nei mātou i tā mātou faufaʻa, e teie mahana tē anihia nei mātou e ʻaufau i te tāʻamuraʻa i te ʻāvaʻe, e ʻere roa atu i te mea tano. Tē pātoʻi nei mātou e ʻaufau 100 tauatini farāne nō te tāʻamuraʻa tō mātou poti i te vāhi taʻata, ʻia hiʻohia e ʻere terā tōna moni mau. Mais pas aussi cher que ça. Mua i te tiripuna a te hau i teie poʻipoʻi nei, ʻua pātoʻi atoʻa te ʻauvaha parau i te aniraʻa e faʻaʻore i te maraʻaraʻa o te mau tārifa tāʻamuraʻa poti i te uāhu. Alors, pour le moment, le rapporteur public... Nō teie taime, tē ʻāpeʻe nei te ʻauvaha ture i te faʻaotiraʻa a te hau fenua e faʻaʻaufau i te mau pahī tāʻie nō te fenua nei, ʻo rātou hoʻi rā ʻo tei ʻaufau i tō rātou poti nā te ara mai i niʻa i te faito 30 i niʻa i te 100 ā 10 matahiti. E ʻua topa i teie mahana, mai te 1 tae atu i te 3 mirioni farāne te fereti. E ʻia hiʻohia teie mahana, ʻōpanihia teie mau pahī e pārahi faʻahou mai i te fenua nei. E au rā ē tē mataʻu nei te faʻatereraʻa i mua i te tahi mau peu. E ʻia hiʻo atoʻahia e faʻaotiraʻa ʻo tei ʻōmuahia e rātou i te tau o te Tōvī 19. Au moment du Covid-19. E mau tārifa ʻo tei ʻōpuahia ra e faʻaʻohipa i te ʻōmuaraʻa nō tēnuare 2025, e hōroʻa te tiripuna a te hau i tāna faʻaotiraʻa hopeʻa i te 10 nō Tītema i mua nei. Haere i te tahi pae, tē tāmau atoʻa ra te ʻaroraʻa i te reira i rotopū ia te taiete Onati e ʻo Vodafone, e riro ra te parau nō te faʻaʻohiparaʻa i te mau tārifa ʻo tē ʻore ra e tano, tei mua atoʻa teie ʻohipa i te tiripuna a te hau, mai te haʻapāpūhia mai e Rarahu Mahaʻa. Mai te ʻāvaʻe tēnuare 2022 rātou te mau taiete Onati e Vodafone ʻaroraʻa nō te mau tārifa i niʻa i te faʻatuatiraʻa i te mau rēni niuniu ʻāfaʻifaʻi o nā taiete e piti. ʻĀvaʻe Māti o taua matahiti ra, ʻua fāriʻi te tiripuna a te hau i te aniraʻa a te taiete Vodafone e taui i te faʻatureraʻa arataʻihia i niʻa i te faʻatuatiraʻa rēni niuniu ʻāfaʻifaʻi, ʻaita te tiripuna a te hau i fāriʻi noa aʻe te reira. C'est ça, tout à fait. Donc, en fait... E tiʻa i te taiete Vodafone e hiʻo faʻahou i tāna mau tārifa, inaha ʻua taiʻo ʻoia i roto i tāna mau haʻamāuʻaraʻa te nātiraʻa niuniu tāna e faʻaʻohipa nei i te taiete Onati i teie mahana, tē anihia ra ʻia faʻaʻorehia te reira. Sa méthode de calcul. ʻUa tae roa i teie ʻohipa i mua i te tiripuna horo-faʻahou-raʻa a te hau i Paris, teie ʻua haʻafaufaʻa-ʻore-hia te aniraʻa a te taiete Vodafone. Tā te taiete Vodafone e faʻahapa ra i te taiete Onati i te mau tārifa nō te faʻaʻohipa i tā rātou mau rāveʻa. E i te mea e tārahu mātou i teie nātitua, ʻua ʻitehia e mātou ʻua moni hau roa te mau tārifa e tuʻuhia ra i niʻa ia mātou. I te 10 nō Tītema e hōroʻa ai tāna faʻaotiraʻa, mai te peu e ʻāpeʻe te haʻavā i te faʻaotiraʻa a te tiripuna hororaʻa-faʻahou-raʻa a te hau, e tiʻa te taiete Vodafone e tītau i te tiripuna haʻapaʻari nō Paris. Taui tā tātou parau, ʻaita te nūmera nō te mau ʻati purōmu i Pōrīnetia nei e topa ra, ʻua tātaʻi toru ʻia faʻaauhia i te fenua Farāni, te tumu ia te hau nui e te hau fenua i ruru ai i teie poʻipoʻi nei, e ananahi atoʻa, tae noa atu i te mau pū e pāruru ra, e ārai atoʻa ra i te mau ʻati i niʻa i te purōmu, inaha te fā, ʻimi te mau rāveʻa atoʻa ʻia iti mai te nūmera o te mau taʻata e pohepohe ra i niʻa i tō tātou purōmu, tumu parau teie haʻapaʻohia mai e Esther Parau Cordet. Te mau hiʻopoʻaraʻa mai teie te huru, ʻua rahi roa i Pōrīnetia nei. ʻAita te reira e tāpeʻa nei te feiā faʻahoro, e inu i te ʻava, e faʻaʻohipa i te rāʻau taʻero, faʻahoro vitiviti, faʻahoro ʻaita e parau faʻatiʻa. Tē heva noa ra te mau ʻutuāfare, hōʻē o rātou ʻo tei faʻaruʻe mai i niʻa i te purōmu. ʻA pae matahiti i teie mahana, tāʻu nei tamaiti 14. E ʻere te mea ʻōhie. Mai te peu tē vai ra tōʻu ʻenemi e ʻaita rātou i aura iāʻu. Faʻaora mai tāʻu hara, nō tōʻu huru. ʻIa tupu rā hōʻē fifi i roto ia ʻoutou, i reira ʻoutou haʻamanaʻo e te ʻohipa tāʻu e parau ra. Mea fifi, nō te tiʻa faʻahou ra mai. Nā roto rā i te aniraʻa tō te Atua, nō te pārahi i roto iāʻu. Le premier but de ce séminaire, c'est avant tout Te fā mātāmua o teie rururaʻa, nō te faʻatopa iho ā ia te rahiraʻa feiā pohe i niʻa i te purōmu. ʻUa naeʻahia 29 mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, hau atu 100 ʻutuāfare ʻo tei topa i roto i te ʻati mai te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, ʻaore rā ʻua humahia hōʻē o rātou, e ʻua pēpē atoʻa. Quelqu'un qui est paralysé, très grièvement blessé. Teie rururaʻa, e riro roa e tūriʻiraʻa nā te hau fenua, nō te haʻamau i tāna tāpura ʻohipa matahiti, nō te ārai i te mau ʻati purōmu, i te roaraʻa 10 matahiti. Ce plan aura notamment Teie tāpura nō te haʻapāpū i te mau ʻaveiʻa, e nō te haʻapāpū i te hōʻē faʻatereraʻa, nō te mau rāveʻa e tiʻa ʻia faʻaʻohipahia, i te pae ānei nō te ārairaʻa, tae noa atu i te mau faʻatureraʻa, e nō te mau faʻautuʻaraʻa. Mais également de la réglementation et de la répression. Parce que nos routes ne sont pas justement seulement des voies de circulation. I te pae ra o te hau nui, tē ani nei ʻia tauihia te faʻatureraʻa a te hau fenua nō te haʻamau i te hōʻē vāhi tāpeʻaraʻa i te mau pereʻoʻo ʻo tei ʻōfati i te ture purōmu. C'est aussi de modifier un certain nombre de lois de pays qui sont de la compétence du pays. Tītauhia e taui i te tahi mau ture fenua nō te haru i teie mau ihaʻa faʻatupu hara. ʻOia hoʻi haru i te mau pereʻoʻo, ʻia tāpeʻa anaʻe hia taua noa ra taʻata. ʻAita e parau faʻatiʻa faʻahoro, ʻaita e parau pārururaʻa, mea ataata roa ʻoia nō te taʻata. Te rāveʻa noa ia, ʻia tāpeʻahia tōna pereʻoʻo. La confiscation du véhicule. E ārai atoʻa te hau nui e te hau fenua i niʻa i te huru faʻahororaʻa a te taʻata, tē tītauhia ra te huiraʻatira ʻia tae mai i teie mahana 4 i Toʻatā, nō te hōʻē mahana ārairaʻa, ʻia ʻore faʻahou te purōmu ʻia riro ei vāhi ataata. Haere tātou i teie nei i te fare ʻupa rau i Tipe Ruiara, mai tei mātauhia i te mau matahiti atoʻa, e ʻiriti na te fare ʻupa rau i tōna ʻūputa nō te fāriʻiraʻa i te mau taureʻa vahine e tāne, nō te ara mai, nō te haʻapiʻi i tā tātou peu tumu, te rohi pehe ānei, te ʻori Tahiti ānei, te hīmene tumu ānei, nō teie matahiti ʻua hauriʻi te 100 rahiraʻa taureʻareʻa nō te ara, tei tāpapa roa mai, i rotopū ia rātou tō mātou atoʻa ʻaito ʻori ʻoia hoʻi ʻo Manutahi. Mai te matahiti 2008 ra te haʻamouraʻahia teie fārereiraʻa ʻori Tahiti nā te ao nei nō te rautiraʻa i te hiroʻa tumu i roto i tōna taʻatoʻaraʻa e te reira i te fare ʻupa rau. Tahi, rua, toru, and fā. E mai te mea hoʻi ē, tē rave atoʻahia ra te ʻori Tahiti i manaʻo ai te fare ʻupa rau e hōroʻa i te tahi mau haʻapiʻiraʻa rohi pehe, te rauraʻa o te pehe, ʻāpeʻehia i tāna iho ʻotoraʻa, te hitoto, te tāʻiri tāmau, e rau noa atu ā. Te faʻahoʻiraʻa i te haʻapāpūraʻa, nō te tiʻaʻauraʻa i te parau nō te rohi pehe, te parau nō te pehe, te parau nō te ʻori atoʻa, te parau atoʻa nō te reo, te parau nō te hīmene, ʻia rahi atu ai i te hōroʻaraʻa, i te ʻōpereraʻa i tō tātou mau hoa, e vai noa ia i tō tātou hiroʻa. Te pātaʻutaʻu, te rūʻau, te tārava e rau noa atu ā, e mau hīmene anaʻe teie ʻo tā Mike Tessier e rave nei nō tāna mau piahi. I niʻa noa i tō rātou nei mata ʻoe e ʻite ai, e te ʻanaʻanatae ra teie mau piahi. Le hīmene, depuis quelques années, Tē huru maitaʻi ra te fāito o te feiā e tū tonu nei i te mau hīmene tumu, rave rahi mau piahi tei tiʻa mai, haʻamataraʻa mai nei, mau pehe poto noa. Teie mahana tei niʻa roa mātou i te tārava. Nō te 17raʻa o te matahiti, tē ʻite nei te Fare ʻUpa Rau e ʻua hau te hānere feiā ʻori nō te ara tei tāpapa i teie fārereiraʻa. Te fā o te tītauraʻa ia i te hōʻē parau tūʻite, nō te haʻamau roa i te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa nō te ʻori Tahiti. Vai noa tātou i roto i te parau nō te hiroʻa tumu, nō te taime mātāmua roa i te fenua nei faʻatupuhia e teie tataʻuraʻa nō te ao, ʻoia hoʻi teie ʻori auahi parauhia te Siva Afi Tahiti, tupu te reira ā mahana maha e te mahana maʻa i niʻa i te motu nō te hōtēra Intercontinental. ʻUa tae tino roa mai nā ʻaito ʻori auahi e piti ʻo Joseph Caduso e tae noa atu ia Rex Tiumalu, nō te tōmite i teie tataʻuraʻa ʻori, faʻanahoraʻa iritihia i te mau huru taʻata atoʻa, tāne e vahine, haere roa i niʻa i te mau tamariʻi, iriti atoʻahia i te feiā ʻaravihi, teie ʻohipa, e te feiā ʻāpī, ʻa tahi nei, ʻa rave ia i teie tūʻaro, fāriʻihia te mau taʻata atoʻa nō Pōrīnetia nei, e tae noa atu hoʻi te mau taʻata nō te ara mai, e nō te faʻahohonu te tumu parau tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini ia Léon Teaʻi. Léon, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. E, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi, Léon, te ʻāmuiraʻa mai, faʻahaʻamanaʻo ʻoe peretiteni ʻoe nō te tāʻatiraʻa Te Tamaahi, e aha tō ʻoe manaʻo i niʻa paʻi i teie ʻōroʻa e faʻatupuhia ra nō te taime mātāmua roa i ō tātou? E, manaʻo faʻahiahia roa, faʻatae nā mua te aroha mai tō tātou nūnaʻa, teie nei manaʻo faʻahiahia roa terā, mea tīaʻihia e au e ʻahia matahiti, teie nei e te haʻamataraʻa ia te maraʻa mai ra, e mea, e faʻanahoraʻa mai teie tāʻu e tīaʻi noa ra e mai te tau e te tau, e te tupu ra teie haʻakata ra e toru mahana atoʻa. E Léon, e aha te fā nō teie paʻi faʻanahoraʻa e faʻatupuhia ai paʻi i ō tātou, e aha tāna fā? Terā fā, faʻatupuhia ai, nō te mea, e tā tātou mau ra ʻaito, e ʻō paʻi i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa, faʻanahoraʻa maitaʻi roa atu ā, e hau nehenehe paʻi e haere nā te ara, e tataʻu atoʻa nā te ara. Terā paʻi e tītauhia ra e tātou roaʻa mai te rē mātāmua, e tāpae atu ia te mau ra tamariʻi tā tāua hōʻē faito teitei roa, te reira hoʻi e faʻanahoraʻa nō teie mea Siva Afi. E Léon, e nehenehe e parauhia, tē haʻapiʻi ra ʻoe i tā tātou feiā ʻāpī i teie ʻohipa ʻori auahi, e aha te huru, mea ʻanaʻanatae te feiā ʻāpī i niʻa i teie ʻohipa? E, te matahiti, te matahiti haere atu nei e, mea faʻahiahia roa ia, mea itoito, mea rahi mau ra tamariʻi teie e haere mai nei e haʻapiʻi atoʻa ra i teie hoʻi ia. Tāʻu tuhaʻa, haʻapiʻi hoʻi ia teie mau feiā, mea ʻaravihi. Nō te faʻananea atu ā e tō rātou ʻite paʻi ia, e hōʻē tiʻaraʻa e faʻahiahia, e haere hoʻi ia, niʻa hoʻi ia teie nō teie nei ao, te ʻaito nō teie nei ao, te reira e tāʻu faʻanahoraʻa. Te reira e mau taureʻareʻa tā ʻoe e faʻaineine ra e Léon. E ʻō atoʻa atu rātou i roto i teie tataʻuraʻa, Siva Afi Tahiti? E, ʻoia mai, teie hoʻi ia tō tātou e, ia Haukea Mauʻa, ʻo Ikitahi, Iokoe, e teie e piti taureʻareʻa tāʻu e faʻaineine pāpū mai teie hoʻi ia nō teie tataʻuraʻa e teie hoʻi ia Siva Afi, e manuia mai. ʻIa, e manuia mai tātou. E, mai tāʻu i faʻaʻite ra i ʻāraʻuaʻe ra, iritihia te tataʻuraʻa i te mau huru taʻata atoʻa, ʻaita e hiʻoraʻa, mau taʻata ʻua mātau i te ʻohipa, feiā ʻāpī, ʻa tahi rā ʻoe i roto, te mau tamariʻi, e mea au atoʻa te reira faʻanahoraʻa? E, fāriʻihia pauroa taʻata, e hōʻē vāhi e fāriʻi-noa-hia iā ʻoe, e ʻitehia ia tō ʻoe ʻaravihi nō niʻa i teie hoʻi ia peʻau ʻori auahi. Nā teie hoʻi ia tāʻatiraʻa Siva Afi, e hiʻo mai ia tātou, e manaʻo nei au, e tāpae tātou hōʻē faito mai teie, hōʻē nō tāʻu hiʻoraʻa, te reira. Léon, tē vai ra te tahi mau ʻaito atoʻa nō te ara e tāpapa mai i teie tataʻuraʻa? E, mea rahi ā, tē vai ra ʻo mea Justice, ʻua haere mai nei fare anapō ra e raverave riʻi nō te mea ʻaita e vāhi tā rātou nehenehe rātou e raverave. Haere mai nei fare, Hale Motu Puaka, e mau ʻaito nā hoa i teie. Teie taureʻareʻa nā Australia mai ʻōna. Teie nei mea faʻahiahia, e tō tātou tō mau taureʻareʻa, mea faʻahiahia. Nehenehe e tiʻaturi atoʻa. E, nehenehe e tiʻaturi. Te auraʻa ʻua ineine maitaʻi rātou. Parau atu iā ʻoe, mea ineine maitaʻi, mea pāpū maitaʻi. E aha te manaʻo i te mau taʻata paʻi e mātaʻitaʻi mai ra ia tātou, e piti mahana, e piti ʻāruʻi faʻatupuhia, mahana maha, e mahana maʻa, haʻamata te reira i te hora 6 i te ahiahi, e aha tā ʻoe piʻiraʻa i te mau taʻata? E, haere mai, haere mai mātaʻitaʻi, e ʻua tāpae tātou hōʻē ʻōtiʻa e nehenehe e poroʻi i tā tātou mau ra tamariʻi nā te ara, hōʻē ia terā faʻanahoraʻa Siva Afi, e reira e nehenehe e poroʻi atu ai tā tātou mau feiā nō haere ʻohipa ʻori ānei, ʻaore rā, e nehenehe roa te ʻohipa, ā? Mai iāʻu tū ʻāpīraʻa, terā ʻauʻa te ʻohipa ʻori, e revareva ai ʻoe nā te ara, e ʻite atoʻa ʻoe, e aha te ʻohipa tupu ra nā te ara, e haʻapiʻi atoʻa iāʻu. Te tahi atoʻa hiʻoraʻa nō tātou i Pōrīnetia nei, teie ia taureʻareʻa ʻo Joseph Cardoso, ʻua maraʻa atoʻa tōna roʻo e ʻua reva nā te ara. E, mea faʻahiahia roa ia te tāvea parau roa, e ʻaito hoʻi nō tātou. Nehenehe ʻo parau atu iāʻu e Hakata, 15 matahiti māua te haere noa ra, tītau noa ra, e ʻo te mea fenua ʻoe e hī, e ʻua manuia. E vāhi faʻahiahia ia māua haere ra, faʻatura. Faʻatura mai terā mau feiā ia tātou, faʻatura teie hoʻi ia tāʻu poroʻi atu ia tātou i ʻō nei, haere na mai rātou, faʻatura tātou. Nō te mea e, i reira tātou e haere i mua. E aha te tahi poroʻi hopeʻa nō teie nā ʻāruʻi e piti, tē hiʻo mai ra tō tāua huiraʻatira, haere mai faʻaitoito tā tātou mau tamariʻi. E, haere mai, haere mai, haere mai mātaʻitaʻi, e tītauhia tō tātou nūnaʻa pauroa haere mai mātaʻitaʻi, nō te faʻaitoitoraʻa hoʻi tā tātou mau tamariʻi, te uʻi ʻāpī hoʻi ra, te reira noa e mea. Haere mai e faʻaitoito tā tātou mau tamariʻi, te reira noa e faʻanahoraʻa. Haere mai rahi mai. Māuruuru maitaʻi Léon, tei ʻāmuiraʻa mai teie pō i roto i tā tātou veʻa, ʻaita atu tā mātou e poroʻi ra ʻoia hoʻi te faʻaitoitoraʻa ia ʻoutou, e tō tātou mau ʻaito, i roto i teie tataʻuraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa nō teie pō, pauroa tātou i teie nei pōpō-rā, inaha ʻua faʻatupuhia te tataʻuraʻa hoe a te mau hōtēra nō te paeraʻa a te matahiti, hoeraʻa haʻati teie ia pōpō-rā nō te hōʻē ātearaʻa 32 kirometera, 10 pupu tei rave i te rēni faʻarevaraʻa, e te pupu nō Saint-Régis ʻo tei haru faʻahou mai i te pae rāpae, e te reira nō te toruraʻa a te matahiti, mai tei haʻapāpūhia mai e Roni Mofat. ʻAita i haʻamarirauraʻa, nā mua aʻe i te faʻarevaraʻa e mea hiʻopoʻa maitaʻi te iʻoa o te feiā hoe, faito i te mau vaʻa, i te pae o te mau māʻona, ʻua ineine aʻena, maoro noa te pāʻinaraʻa. Teie riʻi hoʻi, inaha tahi nei māua ʻāmui i roto i te tataʻuraʻa, teie nei rā ʻua ʻanaʻanatae roa māua, e ʻimi hoʻi māua i te rāveʻa ʻia rē mai. ʻAita e te fā mana mātāmua, mea nō tātara ra hoʻi te vaʻa, ʻa paʻari na mau hoʻi pupu mātāmua, e hiʻo atu, e nā hea tā mātou stratégie e haere atu. I te ʻōmuaraʻa iho ā, e maha pupu tei matara ʻoiʻoi, te Four Seasons, te Saint-Régis, ʻaito rahi o teie hoeraʻa, te Moana e te Conrad. Nā muri mai, nā te ʻāʻau e nā piʻi iho atu te mau poti ʻāpeʻe ia o te feiā faʻaitoito, e mea naho maitaʻi rā te arataʻiraʻa. E nehenehe ʻo parau e taʻatoʻa ra, mai te haʻamataraʻa tae atu hopeʻa, nehenehe ʻo parau haʻamāuruuru, taʻatoʻa ra, feiā hoe, feiā haʻapaʻo, ʻua rave mai hoʻi te tahi, te reira taʻata tōna tiʻaraʻa, nō te mea ʻua haʻavī tō mātou nei te tāviriraʻa, te poti tāpiripiri roa nei, ʻua ārai na mātou e tātarahia tā ʻoutou mau poa, i te mau tāpeʻaraʻa atoʻa. E ʻua faʻatura pauroa tātou ra, nehenehe e parau e haʻamāuruuru. ʻUa faʻanahohia te mau tauiraʻa taʻata hoe piʻi iho noa atu i te mau hōtēra, te reira hōtēra tāna fāriʻiraʻa, tāna ʻamuʻamuraʻa. Tē faʻaʻitehia mai ra te tahi ʻamuʻamuraʻa nā te mau feiā hoe nō faʻanahonahotaʻa, faʻaitoito faʻahou ia rātou, e. ʻIa nehenehe paʻi rātou ʻia haere te hopeʻa tā rātou faʻanahoraʻa. ʻAita e tāʻiriʻiriraʻa, ʻua upoʻotiʻa faʻahou mai te pupu o te Saint-Régis, te toruraʻa ia o te taime, tāna taiʻo ʻati 2 hora e 29 minuti, e 1 kilometera e te ātea i mua i te Talaso e te Four Seasons, tāpaʻo faʻaʻiteraʻa i te pūai mau o teie pupu. ʻAita, pūai, tāhōʻē, pauroa tāhōʻē mai. ʻAita e māniania. ʻAita e faufaʻa māniania, ʻua parau mātou i te entraînement, ʻua faʻaineine i te entraînement. Hana mai nei, tāpiri atu ā, faʻatura noa mai. Hōʻē ā, ʻōna te haru mātāmua, faʻatura ā ia. ʻAita mātou i faʻaoti nā ʻō, ʻaore rā nā ʻō, ʻaita e parauraʻa i te ʻuti hopeʻa. ʻUa hoe maitaʻi mātou i teie mahana, tiʻaraʻa maha i te matahiti maʻiri, ʻere piti i teie mahana, mea faʻahiahia roa. Hoeraʻa nō te haʻafaufaʻa i te feiā rave ʻohipa o te mau hōtēra nō Porapora, ʻua hope te tataʻuraʻa i roto i te hau e te autaeaʻeraʻa, eʻita e ʻore i maraʻa te faito o teie hoeraʻa i teie matahiti i mua. Terā mai hoʻi nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i tā tātou veʻa nō te pō mahana piti nei, faʻaea noa mai nei ia Tino TV nō tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Emma Mathieu, paʻari mai ʻoia ia Joseph Cadousseau e tae noa atu ia Tumata Vairaʻaroa, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie ʻāruʻi mai te peu terā hora te tāmāʻaraʻa ʻoutou ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.